Muy buenas noches a todos, Dios me les bendiga. Buenas noches a todos. Les Dios les saluda bendiga. sus pastores John y Alejandra Rodríguez. Desde Bogotá, Colombia, un abrazo con todo nuestro amor desde Colombia a todas las naciones. Qué bueno saber que una vez más te conectas con nosotros, saber que estás listos, preparados para una palabra más, una palabra que le pedimos al Señor sea obrando en tu casa, obrando en tu familia, que sea el Señor haciendo cosas maravillosas por medio de esta palabra, de esta oración, donde todos unidos estamos preparándonos para una noche más. Amén. Bendiciones en esta noche a todas las personas que ya se empiezan a conectar con este tiempo hermoso de oración. Nuestro lema es unidos en oración. Hay muchas cosas por las que debemos orar, hay muchas cosas por las que debemos pedirle a Dios y vamos a esperar unos minutos a que se conecte más y más gente. Tú que ya estás conectada o conectada a esta transmisión, te voy a pedir nos ayudes y le des compartir. En la parte de abajo de la transmisión sale la pestañita compartir. Comparte con alguien más. Yo sé que el tema que vamos a tratar hoy va a ser de bendición para muchas personas y además que vamos a tomarnos un tiempo para orar por peticiones que tú tengas. Hoy vamos a orar y quiero que nos unamos en oración por la petición de alguien más e intentaremos orar por todas las peticiones conforme nos vayan comentando y conforme nos vayan haciendo saber su motivo de oración. A todas las personas que se están conectando les saludo desde Chile, bendiciones. Allí está Tita Luengas, Ángela Gómez, bendiciones, saludos hija, allá allá en tu casa, saludos a tu familia. Ahí está nuestro hermano John Bayona, siempre seguidor de estas transmisiones en vivo, de estas oraciones. Dios levante tu casa, tu familia, hijo, bendiga a tu esposa, a tu pequeño hijo. Dios haga grandes cosas. Por favor, déjenos sus comentarios. Vamos a hablar de un tema bien importante. Ahí está mi hijo Joel Rodríguez. Te saludo, mi amor. Te amamos. Y Joseph también. A Joseph también, nuestros hijos. Ahí está Ángela Orot. Ángela, bendiciones, gracias por conectarte con nosotros. A Milena Pardo, bueno, me están haciendo falta las gafas a esta hora ya. Dioselín Luengas. Dioselín Luengas desde Bucaramanga, bendiciones a tu casa. También. Saludos a tu familia y Dios siempre te dé guianza y sabiduría, es lo que deseamos nosotros desde acá. Muy bien, quiero que vayamos entrando en materia. Hoy traemos un tema bien especial, bien bonito. Zuli, bendiciones. A Karen, Dios te bendiga, hija. Nadir, ahí está. Díaz Milena, bendiciones. Que estés. Dios te bendiga por conectarte con nosotros. Bueno, mientras nos siguen comentando, quiero hablar del título o del tema que vamos hoy a compartir. Y es el siguiente: predicar sin hablar. Predicar sin hablar. ¿Qué será predicar sin hablar? Si estamos acostumbrados a escuchar las predicaciones, es decir, alguien que nos está hablando. Estamos acostumbrados a que cuando alguien nos dice, bueno, te voy a pedir que vayas y prediques a esta familia, ve y predícale a las naciones, ve y predícale, ve y hace una predicación en un parque o en una... Entonces, ¿qué será predicar sin hablar? Quiero que vayamos hablando de ese tema. Coméntanos ahí mientras estás en línea con nosotros, en vivo con nosotros. Y hay algo muy especial. Hay un reto, hay un desafío. El Evangelio no es solo palabras, mis amados. El Evangelio es vivencia. El Evangelio es hechos. El Evangelio es transformación. Una señal del Espíritu Santo no es solamente temblar y caer bajo el poder y el fuego del Espíritu Santo. Una señal del Espíritu Santo es la transformación que Él trae a nuestras vidas. Si no hay cambio en nuestras vidas,
pues realmente hay duda de que el Espíritu Santo realmente esté obrando en nosotros. Por eso dicen que el ministerio del Espíritu Santo es hacer una obra con nosotros. Y esa obra requiere cambio, requiere transformación, requiere que aquello que antes hacíamos y que lo hacíamos mal, ya no lo hagamos. Requiere que si de pronto ayer cometí un error, lo corrijamos. Así Seguimos es. saludando a todas las personas. Laurita Rodríguez, bendiciones. A la señora Nubia, bendiciones. Y eso que, retomando el tema, eso que ayer hicimos mal, ese error que cometimos, que lo podamos corregir, eso es cambio. Que Así aquello es. que nos damos cuenta, que nos equivocamos, que ya no lo hagamos más, eso es cambio. Que si ayer grité a alguien, de pronto hoy o ese mismo día voy, lo busco, toco su puerta, le pido perdón y no lo vuelvo a gritar. Eso es cambio. Entonces, ¿qué será predicar sin hablar? ¿Cómo podremos llevar el mensaje de Dios sin decir una sola palabra? Olvidando claramente el ayer y buscando el hoy. Entonces, pensemos por un instante y déjanos tus comentarios, acciones que podemos hacer del mensaje de Dios sin tener que decir ni una sola palabra. Por ejemplo, en la palabra en el libro de Romanos, capítulo 12, sí, 12, en el libro de Romanos, dice así, el versículo 3, dice, que nadie tenga más alto concepto de sí mismo que el que debe tener, sino que piense de sí mismo con cordura, conforme a la medida de fe que Dios repartió a cada uno. Aquí la palabra de Dios nos habla de que ninguno se crea mucha cosa, que ninguno sea altivo, que ninguno se enorgullezca de lo que es, porque a la larga Dios es quien le ha dado todas las cosas. Así que Dios dice, no te enaltezcas, no pienses más de ti de lo que verdaderamente eres. Así que, ¿cómo podríamos predicar ese mensaje sin hablar? ¿Ves? Entonces, ¿cómo podríamos decir, bueno, tengo que ser humilde, tengo que ser sencillo? A pesar de que tal vez hay personas que tienen, a pesar de que hay personas que son muy inteligentes, a pesar de que hay personas que les va muy bien en la vida, que donde entran la rompen, como dicen muchos, pero eso nada tiene que ver con la altivez o con que se enorgullezcan de eso. Entonces puede pasar lo contrario, que tú dices ser cristiano o decimos ser cristianos, pero somos altivos, somos orgullosos, vamos pasando por encima de las personas y realmente eso sería ser cristiano. A pesar de que pudieras predicar con palabras, tus hechos están diciendo que tal vez el Espíritu Santo no está haciendo la obra en ti. Entonces predicar sin palabras sería tener una actitud sencilla, una actitud humilde de lo que de pronto yo soy. Dice el capítulo 13 allí de Romanos, otro ejemplo. Sométase toda persona a las autoridades superiores, porque no hay autoridad sino de parte de Dios, y las que hay por Dios han sido establecidas. Entonces, ¿qué sucede? Muchas veces, o muchos de nosotros decimos, yo soy cristiano, incluso predicamos la palabra, incluso evangelizamos, pero cuando de pronto una autoridad superior nos da una instrucción, somos rebeldes. Decimos que no, que quién es quién para decirnos lo que tenemos que hacer. No le obedecemos a nuestros padres, no le obedecemos a los profesores, no le obedecemos a nuestros pastores, que porque quién es el pastor para decirme algo. No le obedecemos de pronto una instrucción presidencial, gubernamental. Y esos serán comportamientos de personas que quieren amar a Dios o que quieren seguir a Dios. Entonces muchas veces predicamos hablando, pero botamos toda la basura con nuestros propios hechos.
Así que, ¿qué sería predicar sin hablar en este caso? Únicamente aprender a someternos a nuestras autoridades, sabiendo que fue Dios quien las estableció, aprendiendo a seguir instrucciones, aprendiendo a ser obedientes. Es que la obediencia no es ser como borreguitos, no. La obediencia a la larga es manifestar la voluntad de Dios en mi vida. Dios quiere que yo me aprenda a sujetar a mis autoridades y te aseguro que eso trae bendición cuando tú honras a aquellas personas que están en autoridad sobre ti. Pienso que Dios nos ha enseñado muchísimas cosas en esta noche, ¿cierto, amor? Sí. Muchísimas cosas. Miremos el versículo 7 del capítulo 13 de Romanos. Dice, pagad a todos lo que debéis, al que tributo, tributo, al que impuesto, impuesto, al que respeto, respeto, al que honra, honra. ¿Qué quiere decir esta palabra? Que cuando tú te escondes, que el mensaje de Dios es aprende a pagar lo que debes. Pero muchos de nosotros nos escondemos para no pagar. O cuando incluso tenemos para pagar lo que debemos, de pronto nos hacemos los locos y no pagamos lo que debemos. Entonces, predicar sin palabras sería ser correcto en nuestros pagos. Predicar sin palabras sería aquel que le debo pagarle. Aquel que necesita retribución mía, hacerlo. Si yo soy gerente de una empresa o soy el dueño de un negocio, debo pagarle a mis empleados. Porque debo ser bendición para ellos, debemos ser bendición para sus casas, debemos ser bendición para sus familias. Así que eso también sería un ejemplo de predicar sin hablar. ¿Qué tal esta? Romanos 13, capítulo 13, versículo 9, dice, amarás a tu prójimo como a ti mismo. Wow. Amar a tu prójimo. Amar a tu prójimo como a ti mismo. Y muchas veces nosotros nos vemos en pleitos con nuestro prójimo. Muchas veces nos vemos gritando y, mejor dicho, agarrados con nuestro prójimo. Muchas veces nos vemos hablando mal de nuestro prójimo. Muchas veces nos vemos contrario a lo que dice la palabra. Amar a tu prójimo, a esa persona que es cercana a ti, a esa persona que vive contigo, a esa persona que es próxima a ti. Aún las que no conocemos, que encontramos o que estamos alrededor de personas, porque muchas veces dice la palabra de Dios, porque le diste de comer a aquella persona que lo necesitaba, de beber a aquella persona que necesitaba esa agua de vida. Entonces nos habla también de aquellos que nos rodean, ¿verdad? Amén. Se siguen conectando más y más personas. Miriam, te saludamos, bendiciones. Estamos hablando del tema para los que recién se conectan, predicar sin hablar. Y el reto que Dios nos hace o nos lanza de predicar su palabra, de llevar su mensaje sin necesidad de hablar. Es decir, con actitudes, con hechos. Efesios 4:26 dice, airaos, pero no pequéis. No se ponga el sol sobre vuestro enojo. Así que, ¿cómo podríamos predicar este versículo sin hablar? Bueno, pues está bien que Dios te permite airarte. Claro, Dios sabe que tú te puedes enojar por algo que sucede y que de pronto no te gusta, que no es lo que tú esperabas, no fue la instrucción que diste. Bueno, hay muchas razones por las cuales te puedes enojar, pero cuidado, no puedes pecar, no puedes ofender, no puedes llevar ese enojo a la ejecución de actitudes que generen humillación o ira en la otra persona. Así que predicar este versículo sin hablar sería sentir el enojo, pero respirar y acordarnos que la palabra blanda aplaca la ira.
respirar y entender que tal vez la otra persona hace las cosas de otra forma, de otra manera, o que tal vez necesita ser enseñado, que necesita ser guiado. Entender que tal vez no todas las cosas son como yo las quiero y como las estoy esperando. Entonces, te puedes airar, sí, te puedes enojar, sí, pero no puedes pecar. Así que no puedes llegar a la ofensa o a la humillación o al maltrato psicológico o físico. Es más, la palabra nos enseña y nos dice, no lleves, no hagas que tus hijos se airen. Todas esas cosas las podemos predicar sin hablar. Recuerda que predicar sin hablar sería las actitudes que nosotros estamos teniendo frente a la vida. El versículo 28 dice, el que hurtaba, no hurte más. Así que no necesito decir mucho, simplemente necesito dejar de robar. Si ayer robaba, hoy no lo haré más. Entonces es un cambio de vida, pero es un cambio de vida genuino, es un cambio de vida verdadero. Así es, amor, es una transformación. Lo que Dios quiere a través del Espíritu Santo es enseñarnos a llevar su mensaje con poder, con hechos, con manifestaciones del Espíritu Santo en nosotros. Con dominio propio. Amén, con dominio propio. ¿Cómo se manifiesta el Espíritu Santo en nosotros? Pues bueno, la palabra dice que el fruto del Espíritu Santo es amor, gozo, paz, bondad, fe, benignidad, paciencia, templanza, mansedumbre. Todas estas cosas las podemos hacer sin necesidad de hablar. ¿Qué quiero enseñarte en esta noche? Pastor, ¿voy a dejar de hablar? No, tú puedes predicar la palabra y para eso vas a necesitar de tu voz, de hablar. La palabra dice, voz que clama en cuello, refiriéndose a Juan el Bautista. Preparad el camino del Señor. Lo que te estoy diciendo y enseñando es que también lleves la palabra a acciones concretas en tu vida. Que te conviertas no solo en oidor y en hablador, sino en hacedor de la palabra de Dios en tu vida. Eso es lo que te estoy intentando enseñar hoy, que además de que prediquemos hablando, prediquemos haciendo, prediquemos actuando. La palabra dice, por ejemplo, honra a tu padre y a tu madre. Y para eso no necesito decirle que los amo, que los bendigo, sino debo comportarme con ellos de cierta manera que mi actitud genere honra, que mi actitud hable de la honra, del respeto que yo les tengo. Pero si voy a la iglesia y en la casa grito a mi mamá, grito a mi papá, boto las ollas, le pego a la puerta si me mandan a algo, les digo que no, que estoy cansado de escucharlos, eso es deshonra. Entonces, por más de que vayas a la iglesia, lo que le debes pedir al Espíritu Santo, además de no dejarte de congregar, es que transforme tu vida y que tú tomes la decisión de empezar a honrar a tus padres. Esos son pocos ejemplos de los muchos ejemplos que hay en la palabra de Dios, y de lo que yo te quiero invitar en esta noche es que tú puedas meditar en eso y que puedas decir, ¿cómo puedo predicar el mensaje de Dios sin hablar? ¿Cómo lo puedo hacer en mi casa? ¿Cómo lo puedo hacer en mi trabajo? ¿Cómo lo puedo hacer en mi diario vivir? Así es. Entonces, saludemos un poco a las personas. Nubia Angélica Dice Osorio. Amén, pastor. Luisa Fernanda Ramírez Lizarazón. A ver, ¿qué comenta Luisita? Dice que Dios esté transformando cada corazón a ser realmente discípulo y amar al prójimo sin hacer acepción de personas. El prójimo son todos. Amén. Quería todos. leer uno aquí muy interesante. Sí. ¿Quién lo dice? Lo dice John Bayona. Dice, un mandamiento nuevo os doy, que os améis unos a otros, como yo os he amado, que también os améis unos a otros. En esto conoceréis todos que sois mis discípulos,
discípulos si tuvieras amor los unos a los otros. Juan 13, del 34 al Amén, 36. amén. Tenemos que amar a nuestras esposas, amar a nuestros esposos, amar a nuestros hijos, amar a nuestros padres y así pues poder amar también a las personas de afuera. Son muchas personas las que ahorita están conectadas, muchas personas las que están comentando. Gracias Dicen por dejar amén. sus comentarios. No olvides por favor compartir este video a alguien más, algún familiar, algún vecino, algún conocido, algún amigo que tú tengas. Y quiero que por favor también pensemos que Dios es poder Amén. y que no todo lo podemos hacer nosotros solos. Yo sé que muchas veces nosotros queremos cambiar e incluso hemos llorado porque hemos querido cambiar, pero no hemos podido. Ya no queremos de pronto gritar, pero ay, volvemos a gritar. Ay, ya no quiero hacer esto, pero volvemos a lo mismo y eso como que trae de alguna manera frustración espiritual. Sí. Trae una frustración, como que decimos no, como que yo no voy a poder con esto que está pasando. Y muchas veces también dejan de orar. Dejamos de orar, caemos. Mira, Tita Luengas dice, todo lo que hacemos que sea hecho con amor. Amén. Karen, ¿qué dice? Estefanía Aguilar dice, poniendo en práctica el Evangelio, no hay mejor ejemplo que la manera en que Jesús actuaba en todas las situaciones: benignidad, misericordia, humildad, fidelidad, prudencia, etc. Amén. Entonces les estaba diciendo que no te frustres si de alguna manera tal vez has querido cambiar algo pero no has podido hacerlo. De pronto es que lo estamos haciendo en nuestras fuerzas. De pronto es que no estamos, de pronto es que le pedimos a Dios que nos ayude, pero no permitimos con la fe suficiente que ese poder de Dios venga y nos transforme. A Dios hay que darle el espacio en nuestra vida. Es adquirir la voluntad de Dios en nuestro corazón. Es a veces refrenar nuestra manera de hablar o nuestra forma de hablar en el momento indicado o en el momento preciso. Recuerda que Zacarías 4:6 nos enseña que no es con ejército, que no es con fuerza, sino que es en el poder del Espíritu Santo. Así que todos necesitamos de Dios para ser transformados. Es el Espíritu Santo quien nos transforma, quien nos cambia. Y en nuestra vida hay que darle el espacio al Espíritu Santo. A través de la comunión con Él, a través de pedirle. Pero más que pedirle, entregarle. Realmente entregarle nuestro corazón. Y quiero que esta noche tomemos un espacio de tiempo para orar por nuestras vidas y para orar por alguien más. A nosotros nos gustaría orar por alguna petición que tú tengas, algún motivo de oración. Así que... Bueno, aquí tenemos una petición, amor, una petición que nos hace Angelita Gómez. Espérate un momento. Mira, pido oración por unas personas conocidas en Nueva York con posible coronavirus, Janet Barona y su hijo Jansen. Amén. Entonces, Ángela Gómez nos pide orar por personas que tal vez estén contagiadas de este virus que está amenazando la sociedad. Padre, yo te pido en el nombre de Jesús, seas tú trayendo sanidad, seas tú trayendo buenas noticias a esas familias allí en la ciudad de Nueva York. Te pido, Padre, seas tú poniendo tu mano sobre ellos, un manto sanador, Padre. Te pedimos, Dios, en el nombre de Jesús, seas tú respondiendo a nuestra oración, Padre, desde aquí con nuestro corazón, sin conocerlos. Enviamos una palabra tuya, una palabra de sanidad, queriendo, Padre, que todas las cosas sean conforme tu voluntad para con ellos. Y gracias, Padre, por Ángela Gómez, que quiere que esas personas sean bendecidas y sanadas. Te lo pedimos en el nombre de Jesús.
¿Alguien más que tenga una petición de oración, un motivo por el cual quisiera que oráramos? A ver, cielo, ayúdame porque para no atravesar el dedo. Luisa, bueno. Estamos mirando para ahorita, todos dicen gloria a Dios. Todos están Ser imitadores de Cristo. así. Les bendijo el tema, les bendijo la palabra que hablamos. Dios quiera la podamos hacer una realidad en nuestras vidas siempre. Amén, amén. Bueno, vamos también a orar por Blanca Barón, que nos pide oración. Ella pronto le van a practicar unos exámenes. Padre, yo te doy gracias por nuestra hermana Blanca Barón. Yo te pido, Dios, también venga un reposo a ella, venga un refrigerio, venga un refugio para ella. Padre, yo te pido, guárdala bajo tus alas, Padre Santo, porque es allí donde nos sentimos, Señor, seguros. Allí en la clínica donde ella está, yo te pido, Padre, todo sea guiado por tus manos, todo sea guiado por tu voluntad, Padre. Yo te pido, en el nombre de Jesús, todo diagnóstico, Señor de los cielos, sea positivo. Esa es la oración mía en esta noche para ella, Padre, para Blanca Barón. Te doy las gracias. Ella nos pidió que oráramos por ella y hoy intercedemos, Señor, por ella. Te pedimos también, Padre, por Alejandra. Te pedimos, Señor, seas tú trayendo paz a su corazón. Te pido, Padre, reprende la ansiedad de su ser. Reprende la ansiedad de su corazón, Padre. Te pido en el nombre de Jesús, seas tú, Dios de los cielos, trayendo tranquilidad, quietud a su vida y ante todo, Padre, despertando la fe que tú has puesto en ella, Padre, para que se acerque a ti, para que te busque y para que en medio de esa comunión, Padre, ella pueda escuchar tu voz y tus respuestas a todas esas preguntas, Padre. Yo te doy las gracias, Señor. Yo te pido, tú hagas cosas grandes en nosotros. Te pedimos, hermoso Señor. Amén. Te pedimos también, Señor, por aquellos corazones que han estado tristes, Padre, porque han tenido vacíos en su corazón en cuanto a una familia, en cuanto a sus familiares e hijos, hermoso Amén, Rey. Padre. También por aquellos corazones angustiados, preocupados por todas las cosas que vienen para su casa, quizás en la economía, en la salud, en estudios, hermoso Rey. Padre, yo te pido, tú nos des esa fortaleza que viene del cielo. Amén, Tu palabra Señor. dice, ¿de dónde vendrá mi socorro? Mi socorro viene del cielo, del Padre, del Todopoderoso, Amén. que todo lo ve, que todo lo puede, que todo lo creó. Padre, hoy ponemos, Señor, nuestra mirada en ti. Hoy ponemos también nuestro corazón delante de ti. Ayúdanos, hermoso Rey, a ser esos hijos, discípulos de ti, que te amen y te sigan, y que sean luz, que sean testimonio, que sean sal, que sazone la tierra, para que se sean llenados de muchas bendiciones del cielo. Vamos a orar también por las personas mayores. Nos dice Tita Luengas, oremos por esas personas. Padre, en el nombre de Jesús, oramos por todas esas personas mayores, Señor. Así es, hermoso. Los que tienen 60, 70, 80, 90 años, Padre, y más. Oramos, Señor, porque son esas personas más vulnerables en este momento, pero también oramos por aquellos abuelitos que se encuentran abandonados, Padre, que se encuentran pasando adversidad, Padre. Sé tú el Dios de los más necesitados, Señor. Sé tú el Dios de los que todos tal vez olvidan, Padre, y sé tú su refugio, su fortaleza, Padre. Te pido, guárdalos de enfermedad, Padre. Guárdalos de este virus y ayúdanos a nosotros también cuidarlos a ellos y hacer oración por ellos y levantar vallado, Padre Santo, por aquel abuelito, por aquella abuelita. Gracias, Padre. Oramos por los papás de Camila Curiel allí en Riohacha. Te pedimos tú los guardes, Padre. Te pedimos guarda sus vidas, sus corazones. Te pedimos, Señor, en el nombre de Jesús, tú hagas obra en ellos, Espíritu Santo. Te pedimos, haz barbecho en sus corazones. Hoy nos unimos al clamor de esta hija, de Camila, por el amor que hay por ellos en su corazón. Y te pido, Padre, en el nombre de Jesús,
tú respondas sus oraciones, Padre, las oraciones que se elevan a favor de sus padres y que hoy nosotros nos unimos a esas oraciones. Oramos, Padre, por estos tiempos, Señor, es la petición de Nubia. Oramos, Señor, por el tiempo que estamos viviendo y por el cual estamos atravesando en el mundo, Padre. Te pedimos por todas esas familias, Señor, que se encuentran atribuladas porque tal vez hay alguien enfermo en su casa o porque tal vez han perdido a un ser amado, Señor. Te pedimos, Padre, para que tú seas trayendo consuelo a sus corazones. Te pedimos, Padre, por estas naciones fuertemente golpeadas, Padre, Francia, España, Italia, China, Estados Unidos, en Sudamérica, Brasil, Chile, Ecuador, Padre, y por todas las naciones de la tierra, Padre, para que seas tú guardándonos y enseñándonos, Padre, a valorar lo que tenemos, Dios. Oramos por esta nación, Colombia, bendícela del norte al sur, Padre, del oriente al occidente, Padre, bendice sus 32 departamentos y guárdanos, Padre Santo, y ayúdanos a que tu presencia sea guiándonos y bendiciéndonos en este tiempo. Gracias, Padre. Una oración especial por las personas de la tercera edad. Bueno, ya oramos por las personas de la tercera edad. Ángels nos dice una oración por mi hijo que viene en camino, que todo salga bien en el nombre de Jesús. También profetizamos eso para tu vida. Le pedimos a Dios que todas las cosas salgan como las esperas, que el niño que esperas sea una bendición para tu vida, es y será una bendición para tu vida, que sea un niño guardado por Dios, guiado por Dios, y que en ese proceso de parto todo sea guiado por Dios. Lo pedimos en el nombre de Jesús. Bueno, mis amados, ha sido un tiempo muy especial. Recuerden predicar sin hablar. Gracias por todas las personas que se conectaron. Les enviamos desde aquí saludos. Paola González, por favor, orar por Luz Estela Castro, ya que se siente triste. Sí, hay muchas personas que han entrado, digamos, en tristeza en este tiempo. Padre, en el nombre de Jesús te pedimos por Luz Estela Castro, Padre. Te pedimos, levántale donde está, Padre. Reprende toda frustración, Espíritu Santo, por el poder del Espíritu Santo sea reprendida toda frustración, decepción, depresión, tristeza en los corazones, toda confusión, Padre, y traiga el Espíritu Santo gozo y libertad a ese corazón. Gracias, Señor, por todo lo que tú haces. Y a todos les decimos gracias en esta noche, bendiciones. Mañana también estaremos a las 9 de la noche en este tiempo de oración, de clamor, pero también mañana estaremos celebrando nuestro culto familiar a las 10 de la mañana. Así que todos están cordialmente invitados a las 10 de la mañana, Facebook Live, Misión Apostólica La Vid. Por favor, no olvide compartir este video, compartirlo con alguien más. También dele me gusta. Si todavía no nos sigues en nuestra página de Facebook, conviértete en un seguidor nuestro. También tenemos canal en YouTube, lo puedes buscar como La Vid Misión Apostólica. Y a todos ustedes, muchas bendiciones. Gracias por sus comentarios, porque nos hacen sentir que estamos acompañados. Gracias a todos ustedes por conectarse. Marcela Zúñiga Silva desde Chile. Hemos orado por esa nación chilena para que Dios sea guardándolos y para que Dios sea levantándolos. Dios bendiga a Chile. Amén. Gracias, Nubia, por estar con nosotros, a Karen, a Sandra Janet, a todos ustedes, muchas bendiciones y confiando en Dios, nos veremos mañana. Recuerden predicar sin hablar. Dios les bendiga. Otra cosita, algunas personas dicen que se quedan sin señal. Este video, esta grabación queda guardada para cuando quieran volverla a repetir, volverla a ver. De mucha bendición para tu vida. Amén. Y también estará en nuestro canal de YouTube. Así es también. Bendiciones. Que pasen bendecida noche. Chao, chao. Chao, chao.